Konsey Rezyonal pou ofisyelman lanse demen, me platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, in eksprim son konsern ek dezapwentman lo sa nouvo striktir gouvernman. Pandan en rankont avek zournalis, Chairman ek Sef Egzekitif CEPS in eksprim zot dezapwentman lo sa lanons e zot in demande ki Konsey Rezyonal i ganny lanse pour pli tar apre plis diskisyon. En kominike in sorti ki demen sa set Konsey Rezyonal pou ofisyelman lanse, kot pou annan en Konsey Rezyonal pour rezyon Nor, Sid, Les, Was, Mahé. Pou annan de Konsey Rezyonal pour rezyon Santral ek enn pour bann zil pros. CEPS i dir ki zot vwar ki i annan en kontradiksyon kot selman sa de parti politik ki ganny reprezante dan Lasanble Nasyonal ki'n nomin reprezantan pour sa Konsey Rezyonal e dimoun napa ase lenformasyon lo kwa sa Konsey Rezyonal. Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, i dir ki CEPS i santi ki sa konsiltasyon lo Konsey Rezyonal pa'n ganny fer ase avek dimoun. Bann manm konsey in ganny selekte par zis de parti politik, LDS ek Parti Lepep. I dir ki sa konsey pa enn ki demokratik, i mank latransparans. E nou santi, si en sitwayen pa afilye avek sa de parti politik, LDS ek Parti Lepep, zot napa en loportinite pour zot al lo sa konsil. So la ki nou pe dir, i en breach to Article 24 nou Konstitisyon, ki dir ou letan ou annan 18 an, ou annan drwa partisip dan gouvernans pei, ganny elekte, swa swazir reprezantatif. So sitwayen ki pa afilye ek de parti politik, kote i antre pour li vin dan sa konsey? E an plis ki sa, nou napa zis de parti politik dan Sesel, i annan lezot parti politik, so kote zot antre, i annan bann lezot parti politik ladan? Pour nou la i politize, e nou, nou pe dir politisyen, reste alekar avek devlopman distrik, les sitwayen partisipe, donn zot sa gran loportinite, akoz zot annan lezot platform pour zot kapab fer zot politik lo la. Serten manm piblik an vil ki nou ti koz avek, i dir ki zot pa konn nanryen lo sa Konsey Rezyonal. Mwan, mon napa okenn lide ki sa. Mon pa'n zanmen tann nonmen, mon pa'n zanmen tann ganny lendikasyon ki sa i egziste, in fact. Mon pa konnen sa. Chairman CEPS, Jude Fred, in demann gouvernman pour anvoy sa lansman ofisyel ki sipoze fer demen e asir konsiltasyon i ganny fer avek tou dimoun. Dan plas ki i annan de parti politik ki pe nomin dimoun, nou vwar ki i ti kapab annan en cross-sectoral committee ki ganny etabli, dimoun dan kominote ki enterese, akoz bi par deryer en council se pour fer dimoun angaze dan devlopman zot distrik oubyen zot rezyon kot zot pe reste. E sa komite li, i ti ava la pour, ki ti ava annan parti politik lo la, ti ava annan reprezantan sosyete sivil, ti ava annan reprezantan biznes, akoz dan prezantasyon yer, nou'n vwar ki biznes community osi pou involve dan enplimantasyon sa council lo nivo komite. Akoz enkli nou, CEPS oubyen bann kominote biznes lo en baz komite, kan nou tou nou sipoze pe kontribye towards devlopman nou kominote. E nou, nou pe vwar se ki si sa ti'n ganny met an konsiderasyon, vi ki zot pe al sey met sa konman en framework pour sey teste kot i vini, nou ti kapab vwar kot i ti pou annan plis involvement e partisipasyon sitwayen ladan. Lansman sa Konsey Rezyonal i sipoze fer demen apremidi. Plis ki 80 profesyonnel lasante pe partisip dan en sinpozyonm lo swen lasante personnalize ki pe fer lopital Sesel. Sa sinpozyonm 3 zour in organize anba tenm Leading Quality Through Person-Centered Care e i ti ouver bomaten par Minis Lasante Jean-Paul Adam. Anne Andre i enn parmi de profeser Britanik ki pe diriz sa sinpozyonm lo swen lasante personnalize pour profesyonnel lasante ki travay dan lopital, sant lasante e osi lo nivo kominoter. Lot profeser i Paul Rylance e dan son prezantasyon i ti met lanfaz lo kolaborasyon ki neseser ant diferan group pour kapab donn swen lasante personnalize. The General Medical Council that has responsibility for the medical profession talks about promoting excellence, and it's about knowledge, skills and performance. That's the training bit. It's all very well having the knowledge, but actually, do we perform in everyday life? It's about safety and quality. They put that in as being very important. And particularly related to what we're talking about now is communication, partnership and teamwork. And patients have to trust us that we're actually delivering a caring approach. Dan en interview avek lapres yer, Minis Adam ti dir ki sa simpozyonm lo swen lasante personnalize pou permet Minister Lasante etabli bann stratezi pou adres mankman dan sistenm lasante, ki swa dan bann lopital, bann sant lasante ou menm dan kominote. Enn nou bann defi, an 2017, nou ti'n fer 450 000 konsiltasyon dan sekter lasante. Alor, volim i bokou. E definitivman, letan volim i bokou, parfwa ou perdi en pe an kalite. E nou anvi amelyor kalite. Alor, pour nou amelyor kalite, nou bezwen pli sible, nou bezwen pli byen idantifye bann risk boner. Savedir konnen pli boner ki risk en pasyan i kapab annan. Akoz letan ou al dan en klinik, par egzanp, e i plen en Lendi bomaten, mon krwar nou tou nou kapab konpran pour dir sa dokter i bezwen sey war tou sa bann pasyan, me kalite servis ki i pou kapab donn sa pasyan, ki letan i annan en pti pe plis letan, i pou mwen. Parmi bann mankman ki Minis Adam ti fer resorti ki Minister Lasante pe travay lo la, ti fer desann to mortalite anfantil, ogmant sekirite pasyan ler zot anba responsabilite Minister Lasante, e osi redwir lakantite admisyon lopital pour bann dimoun dyabet ou bann zanfan ki ganny gastrik. E se lo sa baz ki lannen pase nou ti konmans entrodwir vaksen rotavirus. Alor nou lye bann problenm ki nou annan avek apre bann solisyon. Alor nou'n konmans sa vaksen rotavirus parmi bann zenn zanfan. Byensir, i pran en pe letan ki ou'n enplimant sa vaksen pandan plizyer lannen, ki ou kree sa iminite dan ou popilasyon. Me sa i bann legzanp, bann kalite stratezi, kot ou war ou problenm, ou pe war bokou admisyon, par egzanp, pour bann problenm gastrik, dan vant, pour zanfan. Byensir, i annan en poursantaz ki ou pa pou kapab anpese, me i annan en poursantaz ki lye avek rotavirus, alor i annan en vaksen pour sa, nou fer. Simpozyonm lo swen lasante personnalize i en aktivite anyel ki Minister Lasante pe organize depi 2016. I merit annan plis akse a bann servis e ki dimoun avek dezabilite i ganny enkli plis dan lasosyete. Se Minis pour Zafer Lafanmir ki'n dir sa pandan louvertir en legzibisyon alokazyon Lazournen Nasyonal bann dimoun avek dezabilite ki ti ozordi. Sa legzibisyon organize par Konsey Nasyonal Dimoun avek Dezabilite pe montre diferan landrwa ki ofer servis avek bann dimoun avek dezabilite. En pe partou dan lavil, i annan serten zefor ki'n ganny fer pour sey fasilit lavi bann dimoun avek dezabilite. Bann ranp obor bann peron kot sirtou en dimoun ki pe servi en fotey roulan i kapab pase. Malgre sa, i ankor annan bokou pour fer. SPTC zot pe fer serten travay pour azout bann ranp en pe pli ba avek bis ki zot dir i ekspekte fasilit lavi bann dimoun ki annan dezabilite. SPTC ti enn parmi bann lorganizasyon ki ti kot sa legzibisyon ozordi, kot zot ti pe menm ofer bann dimoun ki annan dezabilite loportinite lanplwa. Nou ti annan nou de mekanik, ok, i annan ti vin konman trainee, zot in fini zot progranm training, zot in qualified, nou'n anploy zot, zot ti pe travay byen. I annan enn, me selman in akimil dekwa leksperyans ki'n kit nou, in al rod greener pasture. Sa lot li ankor la, i pe travay full time, parey en dimoun normal. Lanplwa pour bann dimoun avek dezabilite ti osi en konsern. Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, in lans lapel letan i ti pe ofisyelman ouver sa legzibisyon avek bann lorganizasyon ek biznes pour enkli plis bann dimoun ki annan dezabilite dan landrwa travay. Annou rod fason pour entegre nouvo fason fer ler nou devlop polisi e plan stratezik zot lorganizasyon. Si nou pa fer sa dan en fason sistematik e konsistan, progre pour bann dimoun ki viv ek dezabilite pou kontinyen dousman. E dimoun avek dezabilite pou kontinyen reste alekar devlopman. Alor, i devwar nou tou, gouvernman, lafanmir, sekter prive, sosyete sivil, pour nou fer sa bann pa pour ed nou bann dimoun avek dezabilite progrese. Zisteman, Departman Progranm Spesyal pour Lanplwa ti la pour anrezistre okenn dimoun ki annan en dezabilite lo progranm URS ouswa Unemployment Relief Scheme. Zofisye Lanplwa, Nadi Zialor, pe osi viv avek en dezabilite. I annan en travay sansibilizasyon ki nou bezwen fer lo nivo nasyonal pour nou ankouraz nou bann dimoun, premyerman, pour ganny sa skills neseser pour kapab ganny plase dan lanplwa. Se sa mon krwar en pti pe nou rol kot Departman Lanplwa, pour enn, idantifye bann dimoun ki annan sa skill, sa abilite, e from there, atraver nou bann progranm, regarde ki mannyer nou kapab asiste zot o maksimom. Minister Ledikasyon ti osi dan sa legzibisyon, zot ti pe montre bann diferan progranm ledikasyon ki zot fer pour bann zanfan ki annan dezabilite. E osi dan lekol mainstream, nou annan bann zanfan ki nou fer bann individual education plan pour zot, IEP, kot nou travay lo bann progranm spesifik pour zot, konmsi ki zot bann target spesyal zot, akoz kekfwa zot pa pe kapab swiv toutafe sa travay ki annan dan laklas. Mind you, i osi annan zanfan ki zot kapab swiv parfetman sa progranm dan laklas, kekfwa zot dezabilite plis lo kote fizik. So, sa i pour zot as well. Nou konnen dezabilite i vreman vast, i vreman divers. So, i pa tou zanfan ki nou tret parey, me sak zanfan i annan son bezwen partikilye. Ti osi annan lezot landrwa ki ofer servis bann dimoun ki annan dezabilite, parey plizyer seksyon lasante e menm Lazans Proteksyon Sosyal. Prezidan Danny Faure in apwent Madanm Kathleen Cecil konman Depite Sef Egzekitif par enterim Lazans Swen Lasante. Sa i an akor avek bann rekomandasyon konsey sa lazans. Madanm Cecil i annan plis ki 30 an leksperyans dan lendistri farmasi, 10 an konman direkter zafer regilater ek devlopman laboratwar Eurodrug La Haye, sa i Laolann. Madanm Cecil i aktyelman direkter seksyon ki responsab pour aste bann latizann ek lekipman ki neseser pour fer marse servis lasante. En lot lapwentman, Prezidan Danny Faure in apwent Msye David Esparon konman Depite Prokirer Zeneral. I ti zwenn Departman Zafer Legal an 2004 e depi sa in progrese atraver bann ran pour vin avoka prensipal Leta depi 2010. Msye Esparon in osi plizyer fwa servi konman Attorney Zeneral par enterim, par egzanp dan sa 7 mwan avan lapwentman Attorney Zeneral Frank Ali. Minis Sinwan pour Departman Komite Santral Parti Kominis, Msye Song Tao, in rankontre Prezidan Parti Lepep Vincent Meriton lo son larive lo Erport Enternasyonal Pointe Larue apremidi. Osi prezan ti Anbasader Lasin pour Sesel, Madanm Yu Jingsong. Pandan son vizit isi, Minis Song pou rankontre bann dirizan dan gouvernman e fer bann lesanz lo relasyon parti ek relasyon diplomatik ant Sesel ek Lasin. Minis Song pou kit pei Sanmdi swar pour al Latanzani. James Joseph i gran ganyan tiket Lotri Nasyonal pour sa lannen. I ti resevwar son pri dan en seremoni kot ICCS ansanm avek 11 lezot ganyan sa lotri bomaten. Premye pri ki en lakaz trwa lasanm in ganny ranporte par James Joseph, ki an se moman pe reste avek son paran La Gogue. Sete Chairman Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal, Minis Macsuzy Mondon, ki ti prezant li son pri. En manm sa komite, Giovanna Rousseau, i dir ki sa lakaz pou pare Desanm e i baze Perseverance. In osi azoute ki lavant tiket ti'n al tre byen. Le 29, kot stad, pandan fair, la nou'n vann tou bann bout ki reste. E malerezman, nou ti annan trwa kaye ki ti retourn vreman tar, e alors nou pa ti kapab vann. Me selman, letan ti ariv 3 zer, nou ti'n fini vann tou sa ki nou ti annan. So, an gro, nou annan zis forse trwa kaye ki nou pa'n vann. Pri larzan, meb, souskripsyon i parmi bann lezot pri ki'n ganny ranporte atraver sa lotri. Lamazorite sa bann pri in ganny donnen atraver donasyon sorti kot bann departman gouvernman ek biznes prive. Parey sa lakaz ki'n ganny donnen par gouvernman. James i dir ki menm si i pa ti pe ekspekte, i vreman kontan. Dimans, letan mon kot mwan pe get foutbol, enn mon kouzen i call mwan, i dir mwan pour dir congratulations. Mon demann li kalite congratulations, i dir mwan ou'n ganny en pri. Be mon dir li non, ki pri? Prezan mon realize pour dir mon'n aste de tiket lotri. Ti dan mon pos, mon desann anvil, mon bliy dan mon pos. Prezan ler bann dimoun i konmans call mwan, i dir mwan mon'n ganny pri. Mon pa'n le krwar ziska son next day. Konmsi letan en fiy lo internet i montre mwan kot bann la pe tir mon nimero, la prezan ki mon kapab krwar pour dir mon'n gannyen. Komite Selebrasyon Nasyonal in anmas en total 1.1 milyon roupi atraver lavant sa tiket lotri. Manmzel Rousseau i dir ki sa pou ganny servi pour kouver bann depans ki sa komite in fer pandan lannen. I annan konpetisyon lekol, i annan en bout i rantre ladan, i annan le 18 Zen pour flag raising. Sa lannen nou ti annan trwa landrwa pour fer flag raising. Apre, show menm li menm ki ti konmanse depi le 29 ziska le 1er Zilyet. E pour fer tou sa la, i kout en bon pe larzan. E natirelman osi, finans i pa neseserman i donn nou tou larzan ki nou bezwen. Manmzel Rousseau i dir ki sa komite i vreman kontan, vi ki sa group dimoun ki'n ranport sa bann pri i merite. Prezidan Danny Faure in dir ki i pa satisfe avek nivo kominikasyon ki annan ant diferan departman gouvernman, bann lazans ki tonm anba zot board e osi bann lorganizasyon paraetatik. In dir ki en mank kominikasyon i kree dout dan lespri dimoun. Minister ek lazans Prezidan Faure, eskize, ti pe koz dan en rankont apremidi avek direkter zeneral ek direkter diferan departman gouvernman, lazans ki tonm anba zot e osi lorganizasyon paraetatik. Anviron 200 direkter ek direkter zeneral ti asiste sa rankont avek Prezidan Faure ki ti fer kot lasal konferans STC, Latanier Road. Sa rankont i swiv enn ki ti fer lannen pase an Avril, kot plizyer pwen ti mete a latansyon Prezidan. Parmi striktir e grid saler, lotonomi bann lenstitisyon pos-segonder e osi plis lotorite pour bann lorganizasyon gouvernman diriz zot lekor zot menm. Prezidan Faure i dir pandan sa en an, komite ki ti'n ganny apwente pour revwar striktir saler in konplet zot travay e ki rapor pe al soumet avek Konsey Minis semenn prosenn. I dir plizyer polisi in osi ganny devlope. Sa touzour avek bi anmenn plis latransparans, rann kont ek bon gouvernans. Menm sa, Prezidan Faure i dir i ankor pa satisfe avek nivo kominikasyon ki annan ant bann diferan parti konsernen. Communications within the ministry, the agency, the board and the chairperson. And sometimes communications within a particular entity. And this depends on the ministry, the leadership at the level of these entities, to ensure that there is communication. You know, when there is no communication, we create doubts, we create confusion. There is no direction. Prezidan Faure i dir ki en lot defi se pour rode ki mannyer pei kapab kontinyen devlope e anmenmtan reste atantif a lekonomi. I dir se la kot kominikasyon avek sekter prive i antre e ki aktyelman dan pei i annan plizyer polisi ki devret revwar. We still have rules and regulations within government that they do not make sense to the private sector. The private sector is the engine of economic growth. So we need to have an environment in Seychelles that will enable the economy, this machine, to function and function effectively. SBC pa ti ganny permisyon pour swiv bann deliberasyon sa rankont e alafen, malgre demann pour ganny detay lo sa ki'n pase, zofisye konsernen ti refize donn interview. Toudmenm, SBC ti ganny lenpresyon de direkter ki ti'n asiste sa rankont, Madanm Dolores Pool i ansarz bann ners kot Lopital Sesel. Sick leave dan Minister Lasante i en gro problenm. Mon krwar nou bezwen adres li seryezman. Mon pa dir pour dir ki i annan dimoun ki vreman malad. Me selman osi nou konnen pour dir i annan dimoun ki pa malad, pwen, pwen wi, pwen non, zot al kot en dokter, zot ganny en konsiltasyon, zot ganny en sick leave, apre ou war zot dan Facebook, kanmenm si zot lo sick leave, oubyen dan kek parti, konmsi sa mon war i en mank responsabilite anver ou lenstitisyon. So, parey Prezidan in dir, sa in ariv lo son latab. So, mon byen kontan, at least sa i en problenm pour adrese. Msye Julien Alexis, i ansarz seksyon survey kot Minister responsab later ek lenfrastriktir, i dir i annan pa mal difikilte dan seksyon kot i travay. Enn bann difikilte se ki piblik pa pe ganny konpran vreman bann prosedir survey. Ki bann diferan prosedir, sa prose li menm ki en louvraz survey bezwen pas ladan avan ki en survey i ganny konplete, avan ki i ganny aprouve. I vre ou anvi bouz ek en louvraz vitman pour tir presyon en kliyan lo ou ledo, me alafen di zour ou vwar ler ou pa'n swiv en prosedir ki ou sipoze fer, apre demen i annan konsekans. E donk, sa ki manke se ledikasyon, apre kominikasyon avek nou bann kliyan. La ki bann diferan konsern in ganny mete lo latab, i aprezan reste pour vwar rezilta. Minis Dezinyen ek Minis Zafer Entern, Madanm Macsuzy Mondon, in resevwar responsab progranm sorti kot Biro Nasyon Ini lo size drog avek krim. Pandan sa rankont yer, le de kote in diskit lo plizyer proze ki sa lofis kont drog ek krim pe fer pour ed lapolis, servis prizon e bann sant rezyonal. Msye Marcus Garcia pou baze isi Sesel e son manda i pou 2 an. Mersi pour gard randevou. Nou pou zwenn e ziska laprosenn fwa. Bonswar.